Абзиара шәымаз. Абзиара шәымаз. Есшәахьа, ахәылбыҽха, ахәыҷтәы жәабжьқәа рымҩаԥгара иаамҭоуп. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа ишәзызҿлымҳахо ажәабжьқәа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инна Ԥшьԥҳа Елина. Быҭәба Дамеи. Иахьа шәара ижәбарц шәылшоит. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа ишәзызҿлымҳахо ажәабжьқәа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Ақалақь Аҟәа аныҳәа ишазхиоу. Еиуеиԥшым атәылақәа рҿы ашықәс ҿыц ишаԥыло. Аныҳәа ҳҩызцәа хәыҷқәа рыблала. Амчыбжь амшқәа зегьы рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Аныҳәақәа рацәоуп, Елина, бара иаҳа иалыбкаауеи? Ашықәс ҿыц ауми? Мышқәак роуп инхаз ашықәс ҿыц ҩнаҭацыԥхьаӡа имҩахыҵырц. Хәыҷгьы дугьы аныҳәа рыҽшазыҟарҵо умбар залшом уахьынаԥшы-ааԥшуа. Ҳақалақь Аҟәа аныҳәа ишазыхиоу еилылкаауан ҳкорреспондент Валериа Гмааԥҳа. Ҳахәаԥшып уи анҵамҭа. Ашықәс ҿыц ааигәахеит, асы ҳзамуӡеит, аха иазгәасҭарц сҭахуп, аныҳәа шааигәахаз лабҿаба иаҳбартә иҟоуп. Сара даара исҭахеит еилыскаарц ашықәс ҿыц аламҭалаз ақалақь ахаҿра шаԥсахыз. Ана-ара адәқьанқәа иԥшӡаны ирхиоуп. Иаразнак убла иҵашәо хәмарга рацәала еибыҭоу аԥсаӡ иунаҭоит ҽакы иаламҩашьо ашықәс ҿыцтәи агәалаҟазаара. Ҳара ҳныҟәара иацаҳҵоит. Аԥсаӡ хада ахьгылоу аҭыԥ ахь иаауеит ирацәаны ауаа. Араҟа иҟоуп аҭагылазаашьа рфотосахьа ҭырхырц азы. Ашықәс ҿыц азы зегьы ассир иазыԥшуп. Ахәыҷқәа Аҵаа Бабаду иахьасалам шәҟәқәа ҳаҩхьеит. Зегь ҳгәазыҳәара наӡап ҳәа агәаанагара сымоуп. Араҟа ашықәс ҿыц ауха имҩаԥгахоит еиуеиԥшым ахәмаррақәа, ақәыргыламҭақәа. Иҟалоит зегьы бзиа еицаҳбо амультфильмқәа рфырхацәа. Ашықәс ҿыц ауха хьҭахоит, иԥханы ҳҽеибаҳҭароуп. Аныҳәа ишаԥу еиԥш ирацәаны ҳгәырӷьап, ҳахәмарып. Сара ҳдырраҭара ахьӡала ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьасшьоит аныҳәатә гәалаҟазаара. Валериа Агәмааԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Дамеи, уара иудыруама, ашықәс ҿыц уахык ала ҩынтә-хынтә уаԥылар шауа? Уи ишԥа? Уажә иуасҳәоит. Еиуеиԥшым атәылақәа ашықәс ҿыц ианаԥыло аамҭала еиқәшәаӡом. Агәазыҳәара умазар, ҳаирпланла урҭ ртәылақәа аамҭа кьаҿ иалагӡаны урҭаар ауеит. Мап, Елина, сара ашықәс ҿыц аҩны саԥылар сҭахуп. Дамеи, саргьы аҩноуп сахьаԥыло. Уареи сареи егьырҭ атәылақәа ҳарҭаартә алшара ҳмоургьы, ахәаԥшцәа ирыдаҳгаларц сҭахуп анҵамҭа, еиуеиԥшым атәылақәа ашықәс ҿыц ишаԥыло иазку. Ашықәс ҿыц ҩнаҭацыԥхьаӡа гәырӷьарыла иаԥылоит, иҟарҵоит ирацәаӡаны афатә хаақәа, идырхиоит аԥсаӡ, руа рҭынха ирырҭаша аҳамҭақәа ирызхәыцуеит. Ашықәс ҿыц зегьы ирзеиԥшу ныҳәоуп, аха ҩнаҭацыԥхьаӡа доусы изҷыдоу аныҳәа аԥылара атрадициақәа рымоуп. Сара ари азҵаара сазҿлымҳахеит. Абар ассир, еилыскааит, ҩнаҭацыԥхьаӡа акәым, тәылацыԥхьаӡа жәытәнатә аахыс изықәныҟәо атрадициақәа ыҟазаап, убри сышәзалацәажәоит уажәы. Испаниа ашықәс ҿыц азтәи аишәаҿы асасцәа зегьы ажьымжәа рсаан ирзанырҵоит. Австриа зегьы еизаны асаркьал абжьы иазыӡырҩуеит. Иџьашәымшьан, ажәытәӡа дара зегь реиҳа ашықәс ҿыц ауха изеигәырӷьоз ауаџьаҟ-ҟаҵаҩ иакәын. Ихтатаз аҷышә даргьы ирхьыршьыр, ашықәс рықәманшәалахоит ҳәа ирыԥхьаӡон. Урыстәыла аԥсаӡи агәазыҳәара маӡеи амандарини рымамкәа ашықәс ҿыц иаԥылаӡом. Бырзентәыла ашықәс ҿыц ақьиара иадҳәалоуп. Ахәыҷқәа уаџьаҟ аԥхьа реимаақәа аанрыжьуеит, аҵаа бабаду ҳамҭала ирҭәырц. Италиаа аныҳәа аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы рыҩны идәылганы икарыжьуеит ҩажәи асаанқәа, амаҭәақәа, иара убас аҩнымаҭәа. Иапониа ашықәс ҿыц ианаԥыло, рхәыҷқәа иҿыцу маҭәала еиларҳәоит. Уи анасыԥи агәабзиареи рзаанагоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа ҭыхны рыхчы иацырҵоит. Уигьы наӡоит ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ирацәоуп атәылақәа, убасҵәҟьа ирацәоуп аныҳәа аԥыларазы атрадициақәагьы. Ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан ашықәс ҿыц абеиара, аманшәалара, аинҭәылара зцу ныҳәоуп. Ҵасны ирыԥхьаӡоит ҭаацәашәала ибарақьаҭны аныҳәа аицаԥылара. Ҽаанбзиала, сҩызцәа, Елина Инаԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Уажәы ажәа раҳҭап ҳҩызцәа хәыҷқәа. Урҭ ргәаанагарақәа ҳацеиҩыршоит аныҳәа иазку атемала. Уара иухьӡи? Сара исыхьӡуп Асҭан. Асҭамыр. Инал. Бара ибыхьӡи? Александра. Ҭанар. Сара исыхьӡуп Нариа. Садика. Сара исыхьӡуп Ева. Анра Кашәба. Асҭамыр, ашықәс ҿыц азы уара уззыԥшуи? Аҳамҭақәа рацәаны. Аҳамҭа. Асир сыԥшуп. Асир. Ахәмарга. Аҵаа бабаду сизыԥшуп. Фатәыс иҟарҵо удыруама уара аҩны ашықәс ҿыц азы? Ирацәаны аҳамҭа. Сан иҟалҵоит ирацәаны афатәқәа. Абысҭа, акәтыжь, акәац. Ачыс рацәаны. Акәац. Уара дубахьоума аҵаа бабаду? Мап. Ааи. Аҵаа бабаду дубахьоума уара? Ааи. Ашықәс ҿыц анымгазааит. Мап. Ахәыҷ баҳчаҿы дызбахьеит. Аҩны дыҟан. Дзеиԥшроузеи аҵаа бабаду? Дкаԥшәуп. Иара дууп. Акаԥшьышәоуп, аԥаҵа идууп. Изладырхиои аԥсаӡ? Ахәмаргақәа рыла. Ахәмаргақәа рыла. Ахақәа. Иԥшӡоу ахәмаргақәа рыла. Иабарыԥшаауеи ауаа аԥсаӡ зладырхио ахәмаргақәа? Аџьармыкьаҿы. Аџьармыкьаҿы иархоит. Ирыԥшаауеит икажьны. Напала иҟарҵоит. Напала иҟарҵоит, абжа иархоит. Аԥхьанаҿы иалхуп. Ашықәс ҿыц азы бара зегь реиҳа ибоу рҵи бҭахуп? Сара исҭахуп акьырџьа. Макьана исырзыԥшуп. Кәатал сҭахуп. Аҳамҭақәа. Сара исҭахуп аҵаа бабаду исзааигарц амашьынка. Ацкы. Ахәмаргақәа ирацәаны. Амашьына Мерседес. Ҳазҭалаз амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо даҳзалацәажәоит акорреспондент Сариа Агәмааԥҳа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара сышәзалацәажәоит амчыбжь амшқәа рҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Уаҵәы аҩаша, ақәа ауеит, аҳауа ԥхара ҽныла 10 градуск, уахынла 7 градуск рахь илаҟәуеит. Ахаша, амра ԥхоит, ҽынла 13 градус, уахынла 2 градуск ҟалоит. Аԥшьаша, амш бзиоуп, амра ԥхоит, аҳауа ԥхара ҽынла 12 градус ҟалоит, уахынла 5 градуск рахь илаҟәуеит. Ахәашагьы амра шыԥхац иԥхалоит, аҳауа ԥхара ҽынла 13 градус ҟалоит, уахынла 4 градуск рахь илаҟәуеит. Асабша, маҷк ақәа ауеит, ҽынла 13 градус, уахынла 5 градуск ҟалоит. Амҽыша, аԥсҭҳәақәа хылоит, маҷк амш шәшьуеит, аҳауа ԥхара ҽынла 14 градус, уахынла 4 градуск рахь илаҟәуеит. Амшқәа рҭагылазаашьазы абриоуп ишәасҳәарц исҭахыз, Есымша ишәыцзааит агәалаҟазаара бзиа, абзиараз. Иҭабуп, Сариа. Шьҭа иаамҭоуп адырраҭара ахыркәшара. Ишәхамышҭыкәа, есҩахьа шәахәаԥшла ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инаԥшьԥҳа Елина. Быҭәба Дамеи. Абзиараз!